Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иааиуа акурорттә сезон азы Аԥсны аԥсшьаҩцәа рыдкылара иахьынӡазхиоу иазкын иахьа Гагра араион аҿы Аԥсны Ахада ихантәаҩрала имҩаԥысыз аиҳабыра реилазаара аилатәара. Очамчыра араион аҿы зыҩны ахыбқәа аԥша ихнашәаз ацхыраара рыҭара иалагеит. Владислав Арӡынба ироль аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы. Абас ахьӡын Тҟәарчал араион ашкол хәыҷқәа реицлабра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала иахьа Гагра имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабцәа злахәыз аилатәараҿы иалацәажәеит ареспублика аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи аԥхын рыдкыларазы аусқәа шеиҿкаау. Уи аӡбара зҭакԥхықәу зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит. Аилацәажәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Атәыла ахада дызлахәыз аиҳабыра реилатәара мҩаԥигон аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара иазгәеиҭеит аԥхынразы аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рыдкылареи рныҟәгареи рзы ишеиқәыршәоу аплан. Уаҟа ишарбо, иара анагӡара зҭакԥхықәроу аминистрцәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцқьиа инарҭбаан далацәажәеит сынтәа напынҵас ирымоу анагӡара шымҩаԥысуа. Иҳәеит 2016-тәи ашықәсазы ареспублика имаҷҩымкәа аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи шаҭааз. Наши основные бюджетообразующие объекты туризма, Рица, Новый Афон, курорт Пицунда и другие объекты размещения показывают в разы больше, чем в прошлые годы. Наша НТК, государственная национальная компания, готова к сезону. Объединённых пять экскурсбюро, автобусный парк готов, все 20 машин в строю, плюс ещё одну машину 50-местную вот сейчас недавно приобрели. Водители будут носить специальную форму. Аминистр иазгәеиҭеит аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи зҭаауа аҭыԥ ҿыцқәа шалху. Иҳәеит ԥсшьара арахь иаауа ирыбзоураны атәылахь ишҭаргало 10 миллиард мааҭ инарыцны. Аха ҳасасцәа ишахәҭоу еиԥш ркрыфара, ачара ршәарҭадара уҳәа ирыцу азҵаарақәа анызбам ыҟоуп. Убас Автандил Гарцқьиа иажәақәа рыла, аӡиа Риҵа аҟны акрыфара, ачара ишахәҭоу еиҿкаам, ауаа ирҿарҵо афатә ахаҭабзиареи ахәԥсеи еиқәшәом. Аминистр убасгьы иҳәеит, ҵыԥх иаҿырԥшны сынтәа уажәааны аԥсшьарҭа ҩнқәа рҟны аҭыԥқәа нызкылахьоу рхыԥхьаӡара акырӡа ишеиҵоу. Атуристцәеи аԥсшьаҩцәеи ршәарҭадара азҵаара аӡбаразы аусқәа еиҿаҳкаахьеит, иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Министерство внутренних дел — это та структура, которая должна обеспечивать безопасность не только наших отдыхающих, а всех наших граждан. Соответственно, конечно, с увеличением потока людей, для нас нет разницы, что это наш гражданин или наш гость, мы должны переходить на усиленный режим работы. С 1 мая такой как город Гагра, хотя это, если взять законодательством, конечно, это всё, найдутся юристы, которые скажут, это запрещено, нельзя так делать, это нарушение трудового законодательства. Но у нас других вариантов нет, как переводить личный состав горрайорганов на двухсменное дежурство. Аминистр иазгәеиҭеит аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа рнапы ишанҵоу ԥсшьара иаауа равтомашьынақәа аанырымкыларц. Аԥхын арахь иаауа ргәабзиарахьчара азҵаара аӡбара шымҩаԥысуа атәы иҳәеит аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кациа. Аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи Аԥсныҟа раара иабзоураны ареспубликатә биуџьет иаланагалеит имаҷымкәа аԥара 2016 шықәса рзы, иҳәеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа. Общий объём прямых налоговых поступлений в курортной сфере за 2016 год составил более 400 миллионов. Из них более 290 миллионов поступило от юридических лиц в санаторно-курортном обслуживании. Более 66 миллионов поступило от объектов массового экскурсионного посещения, 35 миллионов поступило от малых средств размещения и сдачи в найм жилья и более 12 миллионов поступило от турфирм. Аминистр убасгьы иҳәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә цәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы аусбарҭеи ашәахтәи еизгаҩцәеи аԥхын агәаҭарақәа шеицымҩаԥырго, аԥсшьарҭақәа рҟны аԥшәмацәа иахәҭоу ашәахтә аҳәынҭқарра иаларгалои иаларымгалои рышьақәыргыларазы. Аилатәараҿы аминистррақәеи аусбарҭақәеи Гагра ақалақь ахадареи ажәахәқәа ҟарҵеит аԥхын аԥсшьара аиҿкаашьазы. Аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи ареспублика раҭаара имаҷымкәа ахашәала аанашьҭуеит, иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Иазгәеиҭеит дара рыдкылареи рныҟәгареи сынтәагьы ишахәҭоу аиҿкаара шаҭаху. Иҳәеит арҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы атәыла анапхгарагьы ирылшо шыҟарҵо. Те выступления, которые я слышал, свидетельствуют о том, что у нас есть определённый оптимизм, он из года в год повторяется. И цифры, которые мы получаем в конце года, свидетельствуют о том, что есть определённая работа. Мы не говорим о том, что у нас всё плохо, но могло бы быть намного лучше. И могло бы быть просто по одной простой причине, что мы не всё с вами учитываем. Не всё мы делаем для того, чтобы реально видеть картину всех тех процессов, которые происходят. Начиная от темы самой границы, ситуации на приграничных территориях, вопросы, связанные с темой транспортных средств, которые обслуживают наших туристов. Хотелось бы всё-таки ещё раз ко всем обратиться, серьёзно отнестись ко всем тем задачам, которые были озвучены, и просьба понять, что у нас другой с вами родины нет. Так как мы здесь будем с вами работать, так и будут складываться наши возможности для будущих поколений. Аамҭа имариам ҳҭагылоуп, аха уи иаанагаӡом ҳнапқәа еиқәыԥсаны ҳтәаны даҽа ҭагылазаашьак ҳазыԥшып ҳәа. Ҳазҿу иаанаго акы заҵәык ауп, аҳәынҭқарра уаҩҵас иҳаргылартә еиԥш, даҽакала аҭагылазаашьа аиуртә еиԥш, ҳара ҳхатәы џьабаала ҳаԥхӡашала иҳарҳауа агәра шәсыргоит, иаҳа пату ҳзақәлоит. Иаҭах ишәасҳәоит, Урыстәылантәи иаауа аԥара ҳазыԥшуп, аха уи иаанагаӡом ҳшьапы ҳақәнаргылоит ҳәа зегьы. Уи ҳацхраауеит. Иҳацхраауеит ҳҭагылазаашьа аҟны. Ҳара ҳазхәыцша, ҳара ҳԥарақәа иҳамоу маҷӡам. Уаҩҵас абиуџьет иҭанагалартә еиԥш, нас ираӡаны аныхра ҳақәшәартә еиԥш. Атәыла ахада аилацәажәараҿы азин рымамкәа иахьаҭыԥым ахыбрақәа зыргыло аҭакԥхықәра ишақәыршәахо атәы иҳәеит. Отношение к такого рода строениям будет жёстким. Я поручил ещё раз сегодня премьер-министру в течение 10 дней, как мы это заявили вчера, решить вопрос всех этих незаконных строений, вопрос привлечения к ответственности тех лиц, кто давал разрешительные документы по этим строениям, вопрос безответственного отношения отдельно взятых чиновников, их судьба тоже должна быть решена. Это кадровая тема. Атәыла ахада аилацәажәара иалахәыз рызҵаарақәа рҭак аныҟаиҵа анаҩс, аԥсшьаҩцәа рыдкылареи рныҟәгареи зҭакԥхықәроу аминистрцәеи, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи анапынҵақәа риҭеит, аԥхынра ишахәҭоу рҽазыҟарҵарц азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа иҟаз аԥшасра бааԥс аԥхасҭа знаҭаз Очамчыра араион ауааԥсыра ацхыраара рыҭара хацыркуп. Амш цәгьа ашьҭахь ақыҭақәа дрылсны аҭагылазаашьа ҭиҵааит араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Усҟан иара арыцҳара иақәшәаз анхацәа ақәиргәыӷит мышқәак ирылагӡаны ацхыраара шрыҭаху азы. Иааидкыланы араион аҟны аԥхасҭа зауз анхацәа рхыԥхьаӡара 30-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Убри инаҷыданы, аԥша ихнашәеит административтә хыбрақәагьы. Араион ахадара амчала аԥхасҭа зауз анхацәа зегьы ирызшан ахыб. Иара убас аԥша ихнашәаз Гәыԥ ақыҭа ахадарагьы ахыбразы иахәҭоу амаҭәахәқәа рыла еиқәыршәан. Иахьа инаркны араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахацыркуп. Аԥшасра иаҟалаз азыҳәан Очамчыра араион аҩнқәа ирацәаны ахыбра хнахит аԥша иасуаз. Қыҭацыԥхьаӡа хыҩнык, ԥшьыҩнык, хәыҩнык ахьыҟоу. Убри азыҳәан ақыҭауаа арахь иаҳзааит, ацхыраара иаҳәеит, Аҟәантәи иааҳгеит 3000 цыра ашифер аҩнхыб. Абра иахьа қыҭацыԥхьаӡа зшара ҳаҿуп. Џьара 200 цыра ақәшәеит, џьара 600 цыра ақәшәеит, џьара 500 цыра ақәшәеит, қыҭацыԥхьаӡа абас ақыҭа ахадацәа ацны, зыҩны ахы ихнахыз акомиссиа аԥҵаны иҳамоуп, акомиссиа ицан игәарҭеит, иахьа ашифер зшара ҳаҿуп. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ҳазну ашықәс аӡынтәи аамҭа хәҭазы имҩаԥысыз аҽазыҟаҵарақәа реихшьаалеи, иара убас аԥхынтәи аамҭа хәҭазтәи имҩаԥгатәу адҵақәеи ртәы ирзааҭгылеит инеиҵыху аилатәараҿы. Аилатәара рхы аладырхәт Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа, уи ихаҭыԥуаа, атәылахьчара усбарҭақәа ихазы игоу арратә ҟәшақәеи рхаҭарнакцәа, архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа, иара убас арратә усӡбарҭеи апрокуратуреи рхаҭарнакцәа. Ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Кәыҵниа. В соответствии с планом подготовки вооружённых сил Республики Абхазия в зимний период обучения были проведены 13-15 февраля под руководством заместителя министра обороны по подготовке соединений частей резерва проводились сборы с командным составом полков резерва, бригад резерва. На сборах присутствовало более 50 резервистов. Первые два дня в актовом зале управления Министерства обороны были проведены практические занятия и лекции. В третий день на базе артиллерийской группы резервистам было показано занятие по развертыванию пунктов приёма личного состава, пункта приёма техники, по организации работы штаба воинских частей с получением боевой задачи. Адгәыр Кәыҵниа иазгәеиҭеит, арратә ҵарашықәс аӡынтәи аамҭа ахәҭа иазкыз аусмҩаԥгатәқәа зегьы шхыркәшоу рыҿҳәара иҭагӡаны. Арратә маҵзура иахысуа ракәзар, еиуеиԥшым аԥсабаратә ҭагылазаашьақәа раан адҵа нагӡара ишазыхиоу. Анаҩс атәылахьчара усбарҭақәа ихаз иго арратә ҟәшақәеи рхаҭарнакцәа ражәахәқәа рҿы аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәеи архәҭақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроуи атәы иазааҭгылеит. Аихшьаалақәа ахәшьара анрырҭа ашьҭахь, аштаб хада аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо ирылеиҳәеит Аԥсны арбџьармчқәа аԥхынтәи рҽазыҟаҵарақәа рзы ишьақәырӷәӷәоу амшынҵа. Те задачи, которые будут поставлены исполняющим начальником Генерального штаба Квициния, должно быть выполнено за это полугодие, которое вами было сделано. Это огромный труд, огромная работа. И те младшие офицеры и старшие, которые занимались тысячам стан на поощрение, призыв должен быть выполнен. Если призыв мы не выполним, я вчера тоже говорил об этом, помнишь, да? Вот, российская сторона как бы не будет особого желания иметь нас обеспечить и техникой, и другими вопросами. Потому что если мы не желаем служить, для кого они? Они будут излишне стало, что одни офицеры будут здесь сидеть, полковники, подполковники, генералы будут в штабе сидеть, а кто будет служить? Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, иаҳа-иаҳа ишеиӷьхо архәҭақәа рҿы алеишәа аҭагылазаашьа. Инеизакны уи анырра бзиа шыҟанаҵо арбџьармчқәа рырӷәӷәара аус аҿы. Саид Џьарсалиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа напы анаркит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә ҟәша аусбарҭа аиҳабы иашшыԥхьыӡ, атәыла апрокуратура хада иара иганахьала ашьауӷатә ус ахьаднакылаз инамаданы. Атәыла апрокуратура хада гәҩарас иамоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә ҟәша аусбарҭа аиҳабы Џьими Ажьиба имаҵура иаҵанамкуа амч ихы иаирхәеит, Гагра ақалақь аҿы инхо изакәанымкәа аԥара имихит ҳәа. Иааигәахоит аԥхынра. Аԥсны, хымԥада, зегь реиҳа ауаа зҭаауа ҭыԥуп Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра. Убри азыҳәан араҟа уажәы аусурақәа еилашуеит. Ган рацәала имҩаԥыргоит акурорттә аамҭа аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рымҩаԥысшьа гәарҭон ҳҭыхратә гәыԥгьы. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра есышықәса иаҭаауеит миллионҩыла ԥсшьаҩцәа. Уи аҭыԥ ԥшӡарақәа рыдагьы шәаԥыџьаԥла ибеиоуп. Араҟа иҟоуп даҽаџьара иуԥымло ахкқәа. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш напы адкыланы аныҟәгароуп. Аҳәырԥсарра ахаҿы аиҿкааразы иҟаҵоу маҷӡам. Ана-ара иубоит амҩақәа шрыцқьоу, ауааԥсыра араҟа рыҟазаара арманшәалараз ишаԥҵоу аҭагылазаашьа бзиақәа. Амҩа аҿықәқәа рҿы игылоуп агәамсам еизгарҭақәа, амҩадыргақәа, насгьы аҳәырԥсарра ахадара ирыӡбеит иргылазарц аԥсшьаҩцәа рыԥсы ахьыршьаша ахыбрақәа. Уи адагьы ирацәоуп агәҭакқәа. Абри ижәбо аҭыԥ, абри ауаа, еиҳарак аԥсуаа абра даара изцәлымҳауп, абри аҭыԥ иргәаԥхоит азыҳәан абас аиҳабыра абас ирыӡбеит, абра аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҟаҳҵап ҳәа, ауаҩы дааиуа, длатәаны, иԥсы шьаны, акы днацҳаны дцаратәы, абас, макьана иҟаҳҵахьоу абри ауп, аха ҳаԥхьаҟа ус ҳгәы иҭоуп, ара ачонгьы ҟало, шашлык ҳәа иҟоу зларӡо убригьы ҟало, амҿқәа аганы ишьҭаҳҵеит, иакәым акы, џьара ҵлак аӡәы ихы имҵәаратәы. Иаарласӡаны абри, абра ҳаԥхьа ижәбаҿ, абрагьы волейбольное поле ҳазышьҭоу ҟаҳҵар ҳҭахуп, напылампыл асразы иааиуа ԥсшьара хәыҷык убас. Нырцә, аӡнырцәгьы иҵегьы даҽа пикниковый ҭыԥк ҳаргылап ҳәоуп. Ну, уажәы ижәбо арахь хԥаны иҳаргылеит. Даара аԥсуаа ргәы иаахәон, абас ирыдыркылоит, абри аҩыза аҭыԥ аҿы абас ԥсшьарҭа иахьыҟаҳҵаз. Амилаҭ ҳәырԥсарра аусзуҩцәа излаҳарҳәаз ала, 25 шықәса раахыс арҭ аҭыԥқәа рҿы сынтәеиԥш ас ду млеицызт. Мышқәак роуп иҵуа асы ықәҵижьҭеи араҟа. Ҭыԥқәак рҿы уажәгьы ишьҭоуп. Риҵатәи аҳәырԥсарра абнақәа рҭагылазаашьа знапы иану имҩаԥыргоит арыцқьаратә усурақәа, ихырҵәоит амахәқәа, убас иуашәшәыроу аҵлақәа, идрыцқьоит амҩақәа. Макьана даҽа ҩымш-хымш ҳадхалар ҟалап. Аусурақәа цоижьҭеи хымчыбжь инеиҳауп. Амҩа рыцқьара, амахә ахҵәара, ахәыҳәа икаҳауа аныгара, хәыҷык ауаҩы ихы иаирхәаша мҿқәак аанхозаргьы, абас машьынак инақәҵаны, изхәарҭоу ашҟа ихынаҳашьҭуа ыҟоуп. Амҩа аӡы иамҵәара азыҳәан атехникала ацәаҳәақәа алданы аӡы ианымларатәы ҳамч иахынӡақәхо иара апарк аҩнуҵҟа иамоу атехника ҳхы иархәаны убас иҟаҳҵоит. Аԥхынранӡа макьана акыр шыбжьоугьы аҳәырԥсарраҟны аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп. Маитәи аԥсшьара мшқәа раан урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳахоит. Акырынтә Риҵа иаҭаахьоу иазгәарҭоит араҟа аҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа аҽшеиҭанакуа. Мы приехали с экскурсией из города Сочи. Решили отдохнуть в санатории 9 дней, ну и воспользоваться ситуацией, съездить, конечно, в Абхазию. Красивейшие места, природа красивая, ну и озеро. Я уже по второй раз приехала в Абхазию, но, правда, я была давно, уже 17 лет назад. Ну, картина не сильно изменилась, но всё равно здорово. Природа пышет, всё красиво, озеро замечательное. Люди очень, ну, скажем, добросердечные, гостеприимные, здорово. Для меня это вообще колорит, когда сопки снежные и лиственные деревья, для меня это вообще впервые. Поэтому я восхищена вашей природой. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра шәарҭадаратә маҵзура аиҳабы иажәақәа рыла, аӡынра аахыс Риҵа абыржәоуп амш анеилга, убри азыҳәан дара ирылшеит араҟа ҭагалан излагаз аусурақәа рыцҵара. Аӡынра иҳаисыз зегьы уахәаԥшуазар, раԥхьатәи мшуп амш бзианы ианаалаз. Иацы абра асы леиуан. Есшәацы 2-3 сантиметр иаԥыжәац абас, абарҭ аҵыхәтәантәи амшқәа хымш-ԥшьымш абри иахьа аламҵаӡакәа асы леиуан. Иахьа нас ауаагьы хәыҷык ицәгьаӡамкәа иҟоуп. Ара абыржә ҳахгылоу уаҭҵаауазар, абра ноиабр азы иҳаисыз, абри берегоукрепительный ҳазырҳәо еиԥш, нас абри абра ҳалагеит. Аиаша азыҳәан, Риҵа уанынхало игәоумҭар залшом, аҳәырԥсарра знапы алаку зегьы ари аҭыԥ ԥшӡа еиҳагьы аиҿкаара, аркакаҷра гәыкала ишашьҭоу. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубоит аҳәырԥсарра иаакәыршан игылоу зегь азеиԥш хаҿра ианаало ишыҟоу, атәарҭақәеи агәамсам еизгарҭақәеи инадыркны акрыфарҭақәеи рҟынӡа. Наала Қаҩԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәатәи акваториа иахьаҵанакуа Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәеи Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аӷба маҷқәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциеи агәаҭарақәа еицымҩаԥыргеит. Урҭ хықәкыс ирыман ари аҭыԥ аҿы аҳәаахьчаратә режим аҭагылазаашьа аилкаара. Иара убас имҩаԥысуеит аусурақәа амшын агаҿа иахьаҵанакуа ишьақәыргылоу аԥҟарақәеи ашәарҭадареи иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Арҭ аҭыԥқәа рҿы иҟоу аилагарақәа зегьы аԥыхтәуп маи 15-нӡа. Аԥсны раԥхьатәи ахада, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵарадыррақәа рдоктор, апрофессор Владислав Григори-иԥа Арӡынба изкны иахьа Тҟәарчал имҩаԥган Владислав Арӡынба ироль аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы ҳәа хыс измоу есышықәсатәи аконкурс. Аицлабра иалагаанӡа ашкол хәыҷқәеи аӡбаҩцәеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Тҟәарчал иҟоу Владислав Арӡынба ибаҟаҿы. Аԥсны раԥхьатәи хада Владислав Арӡынба абаҩхатәра змаз ҵарауаҩын, ижәлар рҭоурых бзианы идыруан. Владислав Арӡынба ироль аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы акәын изызкыз Тҟәарчал имҩаԥгаз аконкурс. Уи рхы аладырхәуан ашкол ақалақь ахәыҷқәа рыдагьы, араионтә школқәа рҟынтә аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәагьы. Дара ирыԥхьон Аԥсны раԥхьатәи хада изкны иаздырхиаз ажәахәқәа. Аицлабра иалагеит ацәҭаԥсарала. Уи ала еилкаахон ашкол хәыҷқәа рықәгылара аишьҭагылашьа. Ас еиԥш иҟоу, ҳәарада, аҵаҩцәа рзын ари даара акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, аҵаҩцәа ирыланааӡоит аԥсадгьыл абзиабара, ишдыру еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба инарҵаулан дымдыркәа Аԥсны аҭоурых уздырӡом ауп иаанаго. Абарҭқәа зегь хықәкыс иҟаҵаны, есышықәса, сынтәа быжьшықәсоуп ас еиԥш иҟоу аус мҩаԥгатә мҩаԥаҳгоижьҭеи. Аицлабра иалахәын 10 усумҭак. Урҭ ирыцын инарҵауланы аус шыруаз аазырԥшуаз атәы видеонҵамҭа. Иара хықәкы хадас иамоуп аҿар аҭоурых радыԥхьалара. Иреиӷьӡоу ажәахәқәа ралхраан ажиури ахшыҩзышьҭра зырҭоз амилаҭ раԥхьагылаҩ иԥсҭазаара аҟынтәи афактқәа рымацара азааҭгылара акәӡамызт. Убас Аԥсны аԥхьагылаҩ илшарақәа ртәы здыруа ауаа ирыҿцәажәон. Иҟоуп ахәыҷқәа еиԥшны изҩыз. Иҟоуп аӡәы иҟазшьа, иқәгылара, ицәажәара, нас иара иалихуа азанааҭ, убри иазыҟаҵаны иҟоу иаҳа деиӷьуп, ҳәарада. Ишьақәҳарӷәӷәеит абри сынтәа нахыс ҳәа убысҟан абри изы атематика аҭаны ашкол хәыҷқәа, ашкол иалгақәо абас ареферат рыҩларц, убысҟан иҳаӡбан, иахьа уажәраанӡа аныҟәгара ҳаҿуп. Есышықәса ари аус мҩаԥгатә рхы аладырхәуеит ауаажәларратә усзуҩцәа, анаплакқәа реиҳабацәа, ашкол хәыҷқәа. Аҿар ртәыла афырхаҵа Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсҭазааратә мҩа иазааҭгылон. Алан Аршба иҳәоит, аҭҵаарақәа анымҩаԥигоз, Арӡынба иԥсҭазааратә мҩа иара ихы игәаҟынӡа ишнеигаз, иаԥхьаҟагьы ҭоурыхҭҵааҩыс дҟаларц шиҭаху, уи азоуп ари атемагьы зышьҭихыз. Агәра ганы сыҟоуп, адунеи аҭоурых ыҟанаҵ уи ԥсраҵәра иқәымкәа дшыҟало. Ҳара насыԥ змоу жәларуп, избанзар, ҳажәлар рхылиааит зыхшыҩ ӷәӷәаз, зполитикатә наӡара ҳаракыз аԥсуа хаҵа Арӡынба Владислав Григори-иԥа. Аҵаҩцәа ражәахә аныхдыркәшоз аламҭалазы аӡбаҩцәа ртема иадҳәаланы азҵаарақәа рырҭон, иаҳа еиӷьны иазыҟаҵо иалхразы. Ҳамҭак аҳасабала хҭыԥк аиааира згаз рыбжьара ицеиҩыршеит 20 000 мааҭ. Иара убасгьы ирызшахеит Владислав Арӡынба изку агәаларшәаратә ҳамҭақәа. Тҟәарчал имҩаԥысыз Владислав Арӡынба ироль аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы иазкыз аицлабраҿы аиааира игеит Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Александр Чкадуа. Аҩбатәи аҭыԥ ицеиҩыршеит Тҟәарчалтәи аҩбатәи аԥшьбатәи ашколқәа рҵаҩцәа Ираклиа Кәарҷиеи Алан Аршбеи. Ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Гәы-Бедиатәи ашкол аҵаҩы Ника Тҟьебучаа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи сынтәа 100 шықәса ахыҵуеит. Амузеи аусзуҩцәа ари рыцхә аҳәаақәа ирҭагӡаны лассы-лассы еиҿыркаауеит амузеи зааԥсара аду аҵарауаа риубилеиқәа. Убас иахьа амузеи аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ ду, археолог Николаи Шенкауа диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз аконференциа. Аконференциа аҿынтә Наала Қаҩԥҳа ланҵамҭа. Николаи Шенкауа диит ақалақь Тҟәарчал 1933 шықәса рзы. Уи дшыхәыҷыз аахыс аҵара зҽазызкыз уаҩын. Абжьаратәи ашкол ибзиаӡаны даналга анаҩс, дҭалоит Аҟәатәи апедагогикатә институт аҭоурыхтә факультет. Николаи Шенкауа иԥсҭазаара зегьы аҵарадырреи аҭҵаарадырреи ирзикит. Акыр шықәса аус иухьан рҵаҩыс, иара убас Тҟәарчалтәи абжьаратә школ адиректор ихаҭыԥуаҩыс. 25 шықәса инареиҳаны аус иуит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны, амузеи археологиатә ҟәша аиҳабыс. Иахьа иԥсы ҭазҭгьы Николаи Шенкауа ихыҵуан 80 шықәса. Иахьа ҳаззеизаз ҳҩыза гәакьа, 10 шықәсала зыҷкәынра аамҭа дуӡӡа, зыхшыҩи, зеиҿкааратә уси, зуаҩра бзиеи зегьы неимаданы, абас еиԥш амузеи аҿы аџьабаа дуӡӡа збахьаз, зыхьӡ нҭыҵны игахьаз, згәыхәтәы иахьымӡаз, ҳҩыза гәакьа Николаи Константин-иԥа Шенкауа иахьа 80 шықәса ихыҵуазаауан. Николаи Константин-иԥа изыҳәан убыс ихааны ицәажәоит, мышкызны убыс исыхцәажәо аӡәы дансоу са сзыҳәан насыԥхон, аиаша шәасҳәап. Николаи Шенкауа ииубилеи азгәаҭаразы аҳәынҭқарратә музеи ахь имҩахыҵит аҵарауаҩ аус ицызуаз, ибзиан дыздыруаз, иҵаҩцәа, иуацәа. Урҭ зегь Николаи Константин-иԥа ихцәажәон ҵарауаҩ дук иаҳасабала мацара акәымкәа, даара алаф бзиа избоз, иарбан ҭагылазаашьазаалак узықәгәыӷша, зыгәра уго уаҩны. Зегь раԥхьаӡа изгәасҭар исҭаху убриоуп, Коля убриаҟара дыцқьан, хәымгара зламз, амц зымҳәоз, дҩыза бзиаӡаны убас дыҟан. Хаан амц ҳәашьа издырӡомызт, убас дыҟан иара. Нас аус ураҿы даашьаӡомызт. Инапы ианыз аус изакәызаалакгьы дацәымаашьаӡакәа, ихәҭоу ихәҭаму ҳакәымкәа, илшоз ала, абра ҽнак зны сааит, ашора бааԥс ыҟоуп. Аекспозициа, аԥхӡы ҿашы аекспозициа аҟаҵара даҿуп, амолотокқәа, адыррақәа, арыҭқәа кны. Уи иара иус алаӡамызт, уи аусҭацәа роуп иҟазҵашаз, аха еиҵахошәа аниба, убригьы далагеит, убригьы ҟаиҵон. Николаи Шенкауа изныкымкәа дрылахәын Ҵабал, Ешера, Гәымсҭа имҩаԥысуаз археологиатә експедициақәа, иҭижьхьан иакымкәа-ҩбамкәа анаукатә усумҭақәа. Убас Иури Вороновгьы иаргьы еицаԥырҵыз аусумҭақәа рнылеит асоветтә кьыԥхь. Николаи Шенкауа иџьабаа рацәоуп абаза жәлар реидкылара аус аҿы. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа абазатәи аулқәа рахь рекспедициа аԥшьазгаз. Аиԥылараҿы еизаз идырбан Шенкауа иинтервиу ацыԥҵәаха. Имаҷым аҵарауаҩ ихигаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы. Усҟантәи аамҭазы аҵарауаҩ инапы иҵыҵит Аԥсны жәлар рзы хра злаз адокументқәа жәпакы. Ақырҭцәа Николаи Константин-иԥа ишиқәымчуазгьы, аҵарауаҩ ипозициа дацәхьамҵит. Николаи Шенкауа дыздыруаз зегьы ргәаларшәараҿы даанхоит згәы разыз, иҟәыӷаз, ибзиаӡаны зус здыруаз уаҩны. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҟәаҩы, аботаник, агеограф, еицырдыруа Кавказтәи Аргентинатәи афлораҭҵааҩы Николаи Альбов иԥсҭазаареи иусумҭақәеи ирызку ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит. Мушьни Миқаиа арҿиара инапы алаикит дышқәыԥшӡаз. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа кьыԥхьын 16 шықәса анихыҵуаз. Апоезиа акыр аџьабаа азибахьеит, инапы иҵиххьоу арҿиамҭақәа. Еицырдыруа Кавказтәи афлораҭҵааҩы Николаи Альбов Аԥсны ада уаҳа џьара иуԥымло, анаҩс ҳтәыла ендемик иалалаз 90 ҵиаахк инарзынаԥшуа ҭиҵааит, алаҭын бызшәеи аурыс бызшәала ахьӡқәа риҭеит. Урҭ ирылукаауа иҟоуп Риҵатәи аҳәарԥсараҿы мацара иуԥыло, иара иажәақәа рыла, ԥшӡарала Колхида егьырҭ ашәҭқәа зегьы ирылукаауа «Колокольчик удивительный» ҳәа захьӡиҵаз ашәҭ. Владислав Григори-иԥа, иԥсаҭа бзиахааит, ианиҳәоз ҩынтә-хынтә исаҳахьан, аибашьра ашьҭахь абри аблокада ҳанҭагылаз, мышкызны ҳшьапы ҳзықәгылар абарҭ ашәҟәқәа, Николаи Альбов итәы, убас иара сыԥсымзар, Нико Мар итәқәа роума, егьиума, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба еиқәиԥхьаӡон, зегь сгәалашәом, аха убырҭ дара шыҟаҵәҟьаз, дара шҭыжьыз, астиль, абри арепринттә ҟазшьа змаз, абри ашрифтгьы мыԥсахӡакәа, убыс ала еиҭаҭҳажьроуп, избанзар урҭ ассир ҟарҵеит, урҭ иҭрыжьқәаз еиҭаҳәашьа рымам ҳҭоурых азы, ҳаетнографиа азы ҳәа, абри хьаас иман еснагь. Иара символтә ҟазшьала уазнеиуазаргьы, Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху иара ифонд ала абас еиԥш иҟоу ашәҟәы ахьҭыҵуа, иара иажәақәа, иара иидеиақәа раларҵәара шымҩаԥысуа агәра унаргоит. Апрезентациаҿы еизаз иргәаладыршәеит Николаи Альбов изкны изыԥхьахьаз, мамзаргьы ираҳаз аинтерес зҵаз ахҭысқәа. Иара изныкымкәа Аԥсны ахьӡ ӡыригон, Аԥсны еизигоз аҵиаақәа ргербари, нас Франциа, Англиа, Швеицариа, Аргентина уҳәа иҟаз аботаникатә институтқәеи амузеиқәеи рҿы иқәыргылан. Афлоратә ҭҵаарадагьы Альбов асахьаҭыхратә ҟазара илан. Аԥсны дахьынӡаҟаз уи иҭихит 30 инарзынаԥшуа асахьақәа. Иара убасҟак Аԥсны бзиа ибеит, иара иқәынхогьы ауаа рысасдкылашьа. Иџьашьаны аԥсуа, значит, рчеиџьыка дышрыдыркылаз абри уа гәакьак иеиԥш. Убригьы адунеи ҳахаирҵәеит абри ҳаԥсуаа шаҟа асас пату иқәырҵо. Ашәҟәы аҭыжьразы аматериал аизгараҿы ацхыраара ду ҟалҵеит Николаи Альбов иҭынха Линнеиа Молчанова. Аматериалқәа аус рыдиулеит Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аботаникатә институт аусзуҩы Зураб Аӡынба. Иара еиднакылеит Николаи Альбов иҭҵаамҭақәа, иазгәаҭақәа, иҭыхымҭақәа, иҭаацәаратә архив аҟнытә афотосахьақәа. Ашәҟәы аҭыжьра абзоуроуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд. Саид Џьарсалиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоет, апрозаик, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Мушьни Миқаиа сынтәа 85 шықәса ихыҵит. Иара илагала маҷым аԥсуа литература аизырҳареи амилаҭтә сахьажәа аӡыргареи рҿы. Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аусзуҩцәа иҟарҵаз аԥшьгарала имҩаԥган апоет ииубилеитә хәылԥазы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Мушьни Миқаиа арҿиара инапы алеикит дышқәыԥшӡаз, раԥхьатәи иажәеинраалақәа кьыԥхьын 16 шықәса анихыҵуаз. Апоезиа акыр аџьабаа азибахьеит, инапы иҵиххьоу арҿиамҭақәагьы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иара иахьагьы тәамҩахә ҟамҵакәа аусура даҿуп. Сынтәа акьыԥхь абеит «Ашацәа ртәарҭа» захьӡу ироман. Апоет 85 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз ахәылԥаз ахь имҩахыҵит уи аус ицзухьоу, арҿиара бзианы издыруа иҩызцәа. Аиԥылара аартуа амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Чолариа иҳәеит, ас еиԥш иҟоу апоет ду имшира абиблиотека ахыбраҿы иахьазгәарҭо дара рзы шнасыԥу. Агәыӷра дуӡӡа ааҳрыԥшит ҳәа сгәы иаанагоит уаԥҵамҭақәа иҳалшо, иҳалымшо рӡыргара, иухәҭоу ажәа, уара ишьҭоуҵаз ауасхыр адагьы ҳара инахаҳәҳәаны иаабаз аҷыдарақәа рыла аиԥылара еиҿаҳкаар ҳҭахуп. Аиубилеитә хәылԥазы аҿы иқәгылоз иазгәарҭон апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа иҩышьа аформа даҽакы ишаламҩашьо, инапы злаикуа зегьы иқәҿиоит ҳәа. Ихатә бжьы, ихатә цәаҳәа ԥшаара дашьҭан. Абри аинтонациа иара иитәыз дашьҭан. Маҷ-маҷ убри иҳәатәахьы, егьи адраматә ҟазшьа змоу, алахь аиқәра зцу, егьи инысымҩа имариамыз, инысымҩа иатәны ишьҭнакааит абри иара ицәаҳәа нахьхьитәи. Уи егьымариам иара. Аха уанаԥхьо, уанагәылаха, ургәылархало, иубоит ауаҩԥсы игәынқьыбжьы, иқәыԥсычҳара, илабжыш. Апоет аԥсҭазаара акырынтә дыԥнашәахьеит, еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа иԥынгылон, аха урҭ зегьы дыриааиуан. Иҩымҭақәа зегьы ԥсыцқьа рхоуп, уанаԥхьо уагәыланахалоит ҳәа азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа ицәажәараҿы. Мушьни Миқаиа илирикаҿы, иажәеинраалақәа рҿы иҟоуп агәҭахәыцра. Игәҭыха иҳәоит апоет. Апоет дызусҭзаалак раԥхьаӡа иргылан игәҭыха аҳәашьа дақәшәароуп. Убри иара игәҭыхаҳәара, уара иугәҭыхаҳәараны изыҟаҵар, убри ауп апоезиа захьӡу. Аиԥылараҿ иқәгылоз ирҳәоз акы акәын, Мушьни Миқаиа иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы иԥшаара шыуадаҩу, иара иҵагылоу ашәҟәыҩҩцәа рзы дышҿырԥшыгоу, иҿырҵааша шырацәоу. Мушьни Род-иԥа имаҷымкәа џьабаа иҳарбахьеит аиҵбацәа, иџьабаа ҳадуп. Убри ҳхашҭӡом ари нахысгьы, хәыҷ-мыҷык акраҳҿышәуазар, иара ибзоуроу даара ирацәоуп убри аус аҟны. Акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа аиубилиар имшира идныҳәало инаигӡеит уи иажәеинраала иалхны иаԥиҵаз ашәа. Аԥсуа дгьыл уацәырцәоит ари абжьарак, қьачны хаҵакқәа ԥыхха икаԥсоит. Аиубилеитә хәылԥазаҿы Мушьни Миқаиа имаҭацәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Изҿаԥсада? Хәҩык арԥарацәа. Ибзааргазеи? Хәлацәак. Шәхәы умҵәахӡеи абра? Исҵәахит, аха ҵис иафеит. Ҵис иабаҟоу? Гәыгәы иҵоуп. Гәыгәы абаҟоу? Аҵәҩан иахоуп. Аҵәҩан иабаҟоу? Адгьыл иҵоуп. Аиԥылара еиҿызкааз, уи зхы алазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо, Мушьни Ерод-иԥа иазгәеиҭеит гәахәара дула ишидикылаз ари ахәылԥаз. Ауаҩы изы еиҳау аҳамҭа арбан, иузааигәоу ауаа анувагыло ҳәа азгәеиҭеит арҿиаҩы. Иҟоуп абзиа, ӡра-ԥсра зқәым. Иҟоуп ацәгьа, ӡра-ԥсра зқәым. Ӡра-ԥсра иақәымкәан, ҳаԥхьаҟа бзиара ҳԥеиԥшны Анцәа ҳҟаҵа, бзиа аҵыхәала Анцәа ҳаиҿырцаала, иҭабуп идуны, шәара иахьа сзаԥсазгьы, сзаԥсамызгьы, зегь неиқәҳәаланы, аҳаҭыр дуӡӡа сықәшәҵеит. Ҳаҭыр шәықәызҵаша, еиҵагылоу абиԥара қәыԥш. Хацхә ссирны, шәаԥхьаҟа Анцәа ишәԥигалааит, Анцәа ишәиҭалааит. 70 шықәса инареиҳаны арҿиара знапы алаку Мушьни Ерод-иԥа иҳәоит, ирҿиамҭақәа аԥхьаҩ дагәыланахалан данаԥхьо, уи иара изы шнасыԥ дуу. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәа зырԥшӡо акы акәны иҟалеит Иес Сыхәым захьӡу аскульптура. Уи аганахьала анаҩс ицәырҵыз ажәалагалақәа сара иасмырԥҳауа анҵамҭаҿы. 2016 шықәса рзы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы ишьақәыргылаз аскульптура Иес Сыхәым ақалақь ауааԥсыра зегь бзиа еицырбаз ҭыԥны иҟалеит. Дыҟамзар ҟалап аӡәы араҟа зфотосахьа ҭызымхыц. Иес Сыхәым ацәырҵра 2016 шықәса рзы акрызҵазкуа хҭысын. Усҟан апроект аиҿкааҩцәа ажәалагала ҟарҵеит, хара имгакәа ас еиԥш иҟоу аскульптура аԥсышәала ишышьақәыргылахо ала. Иахьа ари апроект хацыркуп, ирацәоуп аус адузулогьы. Ишыжәдыруа еиԥш, 2016 шықәса рзы иргылан аскульптура Иес Сыхәым. Усҟан ауаажәлар рылаҳҳәеит ари апроект ишацҵахо, ишыргылахо аскульптура Аҟәа. Ԥсышәала аскульптура аргылара аҵак дуӡӡа амоуп ҳгәаанагарала, избанзар иара аҳҭнықалақь аҿы хымԥада иҟоуп еиуеиԥшым асимволқәа, ҳаамҭа иақәшәо ажәытәӡатәи асимволқәа, аха иара Аҟәа ахьӡ азырбо уи аскульптура ыҟаӡам, убри инамаданы ҳгәаанагарала иара Аԥсны зегьы азыҳәан аҵак дуӡӡа аиуеит абас еиԥш иҟоу аскульптура аргылара. Аконкурс аҽалархәра азин рымоуп 16 шықәса иреиҵам Аԥсны атәылауаа зегьы. Дара маи 15-нӡа акомиссиахь аелектрон формала арзаҳал нарышьҭроуп, аскульптура аескиз адҵаны. Аконкурс аԥҟара хадақәа ируакуп аскульптура аԥсышәала анбанқәа ахьаныло. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны атәылауаа ирымоуп алшара ақалақь аҿы иргылахо аскульптура алхра. Уи азы аидеиақәа абжьгара амацара акәӡам, абжьыҭирагьы рхы аладырхәуеит. Аха 18 шықәса шәхымҵхьазаргьы, шәара шәеиҳабацәа, шәани шәаби, мамзар шәуа шәҭахы, шәара шәхаҭыԥаны иҳадыргалар ҟалоит дара аескизқәа, амза 15-нӡа ҳазыԥшуп аконкурс усумҭақәа зегьы. Аскульптура ақәыргыларазы иазԥхьагәаҭан аҭыԥқәа хԥа. Аконкурс ахь инарышьҭуа апроект аескиз абарҭ аҭыԥқәа руак иадҳәалазароуп. Апроект Аҟәа анагӡаразы аҳҭнықалақь иалнахит хҭыԥк. Урҭ рыхҭыԥк еиуеиԥшым аҭоурых рымоуп. Зхы алазырхәырц зҭаху зегьы, ргәы иҭаркуа зегьы нарыгӡартә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит. Џьара уи амшын иазааигәоуп, ҽаџьара уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ аҳҭнықалақь апарк хадоуп. Астанциа Гәыма уи еицырдыруа архитектуратәи, акультуратәи аҭоурых амоуп. Аконкурс мҩаԥысуеит хеетапкны. Актәи аетап аҽалархәразы агәаҳәара зауз зегьы акомиссиахь рырзаҳалқәа аларҵароуп. Шәхы алашәырхә аскульптура Аҟәа иреиӷьу аидеиазы аконкурс. Иҟалар алшоит аҳҭнықалақь асимвол ҿыц шәара шәыхьӡ ахылар. Аҩбатәи аетап иазгәанаҭоит аинтернет аҿы иаарту абжьыҭара амҩаԥгара. Абжьыҭара мҩаԥысуеит маи 10 инаркны 26-нӡа. Еиҳа абжьқәа зауз еиӷьхаз аусумҭақәа нашьҭхоит афинал ахь. Афинал ахь инашьҭхаз аусумҭақәа хԥа рҟынтә аиааира занашьатәу аӡбоит Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрра реилазаараҿы еиҿкаау амонументалтә комиссиа. Сариа Смырԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа шыҟац еиԥш иаанхоит, анырра анаҭоит иԥхоу аҳауа. Ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 6 градуск, ҽынла 17 градус, Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 7 градуск, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 10 градуск, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 12, ҽынла 14 градус. Пицунда уахынла 11, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 24 градус, Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 24 градус, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Уаҵәтәи амш иацзааит агәалаҟазаара бзиа. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа ефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.